Fi, Mirain Iwerydd, dyfais i lan yng nghefn gwlad Gorllewin Cymru. Oedd siarad Cymraeg yn rhywbeth hollol naturiol i fi, a mae wedi bod yn rhan y mywyd ers diwrnod ges i'n ngeni. Mae fy addysg wedi bod drwy'r iaith Gymraeg, dwi'n cyfathrebu ac yn cymdeithasu drwy'r iaith Gymraeg fyd. Ac erbyn hyn, dwi'n defnyddio'r Gymraeg yn swydd fel cyflwynydd ar S4C a BBC Radio Cymru. Ond dyw'r dewis i fynychu addysg Gymraeg ddim yn un sy'n dod yn hawdd i bawb, yn enwedig i bobl o'r gymuned pobl ddu, asiaidd a lleiafrifoedd ethnig. Felly fi wedi dod i Ysgol Glantaf yng Nghaerdydd i glywed stori hoi a'i theulu, a'i penderfyniad nhw i ddewis addysg iaith Gymraeg yw merch Stella. So we're here outside Stella's secondary school now, Ysgol Gymraeg Glantaf. How did you make the decision to send Stella to a Welsh school versus maybe sending her to an English school? 其實我哋初時咧都好即係唔知道應該係點樣嘅，因為我哋嚟嗰陣咧，其實即係講英文嘅學校咧就俾我哋嘅選擇唔係咁多。咁我哋咧嗰陣時咧就政府咧就俾咗我哋一個即係講威爾士文嘅學校俾我哋作為一個選擇啦咁樣樣。咁我哋嗰陣時咧就去了解過，咁政府俾嘅呢兩間學校咧，其實佢即係佢喺佢嘅考試啊，喺佢即係參加課外活動啊嗰啲都提供咗好多嘅幫助俾啲學生。咁所以佢嘅即係我哋覺得呢兩間學校都幾可靠。咁而且咧就我哋嗰陣時咧就了解到咧，咁因為威爾士文咧就阿女咧係唔係咁識啦，但係咧政府咧就會提供個幫助啦，就係有一個語言嘅一個即係幫助你學威爾士文嘅一個語言嘅一個班，咁樣就可以幫你咧係可以快速咁樣去學呢個語言，咁同埋幫你去融入呢間學校咯。咁就而且咧，我就覺得威爾士學校咧就即係俾咗我哋好大嘅幫助。咁佢唔單止話係喺語言上面啦，咁同埋咧佢會陪一啲朋友仔啦，咁俾阿 Stella 啦，咁佢咧就會幫助佢會更加容易融入呢個環境啦。咁同埋一開始嗰陣咧，其實嗰個語言嗰個 program 咧，嗰個學校咧，其實佢係配咗一個老師咧，係當佢過嚟上文化課嗰陣時咧，係會有一個專門嘅老師係坐喺佢旁邊咁樣嚟到幫佢嘅。咁所以其實即係語言係即係威爾士文其實唔係一個擔心嚟嘅。Stella's gone from not a single word of Welsh to 3 years later, she's just started her GCSEs. 係啊，其實即係我哋都即係好覺得好自豪啦。咁又即係好多謝即係呢個語言學校同埋學校俾咗好多支持俾佢啦。咁其實Stella 咧佢即係學語言咧，其實係淨係用咗半年啦，而且係冇影響到佢其他文化課嘅一啲進展啦。咁佢基本上所有去補考嘅 GCSE 嘅科目咧，都係保持喺A 呢個水平啦。咁所以其實亦都係我就會比較建議啲家長咧，其實真係可以考慮下威爾士嘅學校啦，因為佢哋俾到學生嘅支持啦，無論係喺語言啦，同埋係其他文化課上面嘅支持都係好多嘅。咁同埋小朋友其實係會有能力係好容易就會適應到喺唔同語言學校裏邊嘅一個學習啦。其實我真係好支持啲家長咧你哋送你哋啲小朋友咧過嚟威爾士文嘅學校呢度讀書嘅，因為我覺得咧其實真係唔係一個咁難嘅事情啦。對於小朋友嚟講，學一個語言嘅話，即係我哋家長可以俾多啲自信心俾佢哋啦。咁其實小朋友學嘢嘅能力係好強嘅，而且咧無論係政府啊，定係即係學校啊，同埋周圍啲小朋友咧，即係講威爾士文嘅啲小朋友，其實大家都係即係好友善啦。咁佢哋就覺得好容易就交到朋友啦，可以好容易就會融入到呢一個學校裏邊。所以即係我會建議大家真係可以即係考慮下送小朋友過嚟威爾士文嘅學校，係一個好好嘅選擇嚟嘅。Stella, ti nawr yn blwyddyn 10 a ti nawr wrthi yn ei tygau. Siwm o beth yn mynd? Fi'n meddwl mae'n mynd yn iawn. Fi wedi wneud i gyd o tygau fi blwyddyn yma. A pryd ddechreuais ti fan hyn yn Ysgol Glantaf? Bron i 2 mlynedd nôl, ynddo fe? Ie. So pa flwyddyn o ti pan ddechreuais ti yn yr ysgol? Oedd fi mewn blwyddyn 8 pan oedd fi wedi dechrau. A nawr, ar ôl bron i 2 mlynedd yma, ti nawr di dod gorffen tygau ti a dysgu iaith newi, sy'n just yn hollol anhygoel. So siwt brofiad oedd hi
i ddod yma heb gair o Gymraeg a nawr gallu siarad Cymraeg yn rigl a hyd yn oed aroliadau ti'n y Gymraeg fyd? Mae'n crazy, cos ar y dechrau oedd fi ddim yn gwybod oedd na iaith Cymraeg. Wedyn oedd fi wedi dysgu bod na iaith Cymraeg, dysgu Cymraeg yn yr uned drochi. A na, oedd e wedi digwydd yn really sudden. Oedd fi jyst yn gallu siarad Cymraeg. Waw. A siw brofiad oedd hi yn yr uned drochi? Beth oedd y fel i fynd yna? Beth oedd amser ti fel yna? Fi'n meddwl oedd yn really hwyl. So, bydd ni'n chwarae gemau, darllen stori gwahanol, pob dydd, a oedd ni jyst yn cael hwyl tra dysgu Cymraeg. Nes ti byth fynd o fe'n anodd i ddysgu iaith newi o gwbl? Ar y dechrau oedd yn anodd, ond jyst wrth i fi dysgu mwy oedd wedi dod yn hawdd. Achos ti'n siarad mwy na just Gymraeg a Saesneg yn y ti, beth yw iaith gytre, iaith y cartre? Fi'n siarad Cantonese gatref, ond oedd fi wedi siarad ers oedd fi'n babi, so oedd fi heb really dysgu just... Yeah. Mae jyst yn dod yn hollol naturiol. So pan o ti yn yr uned drochi, lle oedd yr uned? Oedd na fel ystafell bach mewn ysgol Bryden, so oedd fi'n mynd fyna o dydd Llun i dydd Iau. Wedyn oedd fi'n mynd i Glan Tafod dydd Gwener i just fel cael profiad o'r amgylchedd yn yr ysgol. A siw ffindus di hwnna mynd o'r uned drochi o mewn ysgol arall, wedyn i fynd i Glan Taf i ddod fan hyn cwbl o weith yr wythnos? Fi'n meddwl oedd yn da i mynd i'r ddau, cos oedd fi'n gallu dysgu Cymraeg fyna. Oedd fi wedi cwrdd â ffrindiau o Bryden hefyd. Wedyn oedd fi'n mynd i Glan Taf ar dydd Gwener a cwrdd â ffrindiau fi yn Glan Taf. A ti dal mewn cysylltiad gyda ffrindiau ti gyd? Rai o nhw, ie. A wedyn pan ti yn gweld nhw, efe Cymraeg i chi gyn siarad? Ie, Wenglish. Wenglish fi'n siarad hanner yr amser, so... Mae gallu siarad Wenglish, mae'n eitha impressive wedyn ni, achos mae'n golygu bod ti wedi gallu ymdrochi yn yr iaith gymaint, fel bod jyst yn dod mas mewn ffordd hollol naturiol, dim fel ffordd textbook, os mae'n neud synwyr? Ie, fi'n meddwl oedd yn oherwydd ffrindiau fi a just pobl o gwmpas fi, cos oedd pawb yn siarad Wenglish, so fi just fel, fi angen siarad pan maen nhw'n siarad. So faint o help ti wedi gael gan ffrindiau ti i helpu ti ddysgu Cymraeg? O'n nhw'n really da am helpu fi, cos ar y dechrau o'n nhw'n siarad Saesneg, wedyn yn araf o'n nhw'n dechrau just siarad Cymraeg i helpu fi datblygu sgiliau Cymraeg. So oedd hwnna'n rhywbeth o rhaid i ti ofyn o'n nhw helpu ti wneud, neu nath nhw just... Na, o'n nhw just o'n nhw'n gwybod sut i helpu fi. So wedyn ni, nawr bod ti yn yr ysgol, di symud o'r uned drochi, sio fath o gefnogaeth ti wedi cael gan ysgol Glan Taf i barhau ar dy siwrna di ddysgu Cymraeg? Wel, mae athrawon fi gyd yn wybodol bod fi wedi dysgu Cymraeg. So, mae nhw'n helpu fi, os fi ddim yn gwybod geiriau neu, ond fi'n gwybod mwy afrif o geiriau nawr. Mae'n greit clywed bod yna gymaint o gefnogaeth i bod yma. Ond yr holl gefnogaeth ti wedi gael, nes ti byth teimlo ar unrhyw adeg bod yna heriau i ti? Ti wedi gwynebu o gwbl? Oedd ysgrifennu mewn Cymraeg yn gwersi Cymraeg yn anodd ar y dechrau, ond cos fi'n defnyddio Cymraeg mewn pob gwers, oedd e jyst i dod yn really hawdd. Be bydde ti'n gweud, os o rhaid ti ddewis un peth neu lot o bethau, yw dy hoff bethau di am y ffaith bod ti'n gallu siarad Cymraeg? Fy hoff peth i yw bod, so pan fi'n chwaraeon yn erbyn ysgolion eraill fel tîm, mae'n fel weapon ni, cos mae neb arall yn gwybod tactics ni a be ni'n mynd i wneud. So os ti'n gweiddi mewn Cymraeg, mae nhw just fel, be? Wedyn mae'n neud ni ennill yn hawdd. So mae fel yr arf ma, y superpower bach ma, sydd ddim gan bawb. Mor cool. A be bydde ti'n gweud i rywun sydd falle mewn sefyllfa fel ti rai blynyddoedd nôl, sydd ddim yn siarad Cymraeg to, sydd ddim yn addysg Gymraeg, ond sydd falle meddwl am fy mewn i addysg Gymraeg, be bydde ti'n gweud wrthyn nhw? Be bydde cyngor ti? Fi'n meddwl dylen nhw cymryd y siawns i dysgu Cymraeg. Wel, fi ddim yn credu bod fi'n gallu neud e, o fi just fel na. Fi just i symud i gwlad newydd, fi methu just dysgu iaith newydd. Ond wrth i fi just dysgu mwy, oedd fi just i dysgu e. Os chi'n rhoi ymdrech mewn, mae ddim yn rhy anodd. A dyma ti 2 mlynedd hwyrach yn siarad fi fan hyn. Ti'n neud tygau ti? Ti'n teimlo fel bod dysgu Cymraeg di
Neu ti dimlo'n agosach at y diwylliant yng Nghymru, bod ti'n rhan o rhywbeth? Definitely. Cos mae wedi helpu fi deall y hanes Cymru yn well, a fi'n teimlo'n rhan o'r just y cymuned.